Durga Puja ni gari no fanli song ka tini ni simi ke nok ta nasing nangliya bufur gari dam komung no hone ko nok nugui man khana an thani li sokpaijak tini simi phai chimanga sini ni mai honda suromo gan bung hangka aja devroma location hungke Agartala Kashipura o gari ni mung hungke ora SNG hungke norok omoni price hingke 7,82,000 norok omo 100 taka banyo Agartala to khumlong cholui mane aram site borok bo gobang ma khaisa go jagao naina di norok bini buskango busung naithogui tong tei bini side naina di bini body naithogui thas ngui tongo genok ta tam nasingui tong ta tare phai nai sitlang ni chesta khaisidi iko naina di bini ungkolok bo odeng no naithogo tei busuk rang kom banyo tulangi thangmanano tei so Durga Puja ni bo offer jagui tongo o gari ni mohung ke Grand i10 news hingke omoni dam hingke only 7,76,000 di bini side body bo asake naithok silimungui tongo norok phai te mokol bai thang phai na pidi nok te hamjagano hingke phaje sung bini khikrok dik bo naileyano iko naina di bini khikrok dik bo asake naithogo design nok thasungui tongo hingke tei bini o jaga rear parking camera bo rijak tongo nok nugui mana nok mokol bai thang phai na pidi nok te naithokai nugano omoni price hingke 9,55,000 omoni mung hingke Benio XX5 ora te sandu bo mani thangnai ekdom kahama nok no phunugano phaidi bini side ok te buskang ro khikro ro phunuk bayano naina di bini side ok busu kolongma thasungui tong te o jaga te borok kabang ma sago ngke no family ro picnic ro thangna ro hingka o gari ro ekdom perfect ngui tongo khirok diki tam design tong re mo hingka i20 N-line bini price hingka 10,73,000 phaji sing bini side body rong nai neleyano naina di bini side body busung naithok ngi slim ke naithok thasungui tongo nok nugui mankhana bini khikrok ro busung naithogui tong naina di bini khikrok digirok pura ekdom thasungui tongo norok mokol bai thang phainai pidi te phaskai nugano phaijengke singte kaisa gari naile no omote naithogui tongo omoni mung ke barna bini price singka only 13,20,000 ke mani manai hingke phaije sing bini kinarok naileyano te bini body slim rok busuk naithok naileyano phaije te bini ungkolok digi bo odek design khe rijak tongo belek khe naithoka nok nugui mana naina di hingke Creta S optional ni omoni price hingka only 13,20,000 ke mani thangnai gen phaije sung naina le bini ungkolok te bini ar tam tamo man te bini sakao sanrup mano belek khe naithogo hingke omote bo gari kotoma do omote bo gari kotoma khaine family ro picnic thano ro omote bo pura perfect ekdom bini side body ro busung naithok hingke omote bo perfect hingke bini ungkolok rok naina di bini khiro busung naithok ngui tong ekdom thasungui tong X-Star XX6 hingke bini price hingke only 7,98,000 hingke naina di bini color busuk thasungka pangle belek khe naithok jakano rok bo phainai phaidi omo color belek khe no naithoka hingke te phaije sung bini body side kinarok naineleyano naina di busuk pura color pe perfect suka ekdom naithok suka hingke naina di bini ungkolok rok paja hede kha khlai tongnai ro kaka dara mama song phaide ani yang te contact khaide ang ja ani musung te nong no jesi kom khai rohor mana aske kom khai rohor nai hambai okay khasan tade busong tinin bagi sung slai jotana hambai